Ilaqutakka allat aamma tussiaqattaartarput. Meeraanninni aamma angakka, ajakka allallu aamma tussiartarput isigisarnikuuakka. Aakikku qalipaat qallunaat atii. Illit nammineq ilusilersuunerlugu. Piorsarsimassuseqqanimut Alluitsup Paani erinarsortartut, Alluitsup Paanilu atuarfik pillugu aallakaatitassiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Marsip arfineq-pingajuani Qaqortumiit Alluitsup Paanukarluta aallaanakaseqaagut. Alluitsup Paat tikillugu inorisat angeqaaq, inuit allattorsimaffiat naapertorlugu ullumikkut Alluitsup Paani inuit 163-iupput. Tassa Alluitsup Paaniippugut. Unalu illorsuaq kusanarfaarissoq, tassa meeqqat atuarfiat. Ukiut sisamat matuma siorna suliaralugu naammassivoq. Taqqamani meeqqat 11-it taamaallaat atuarput. Iserluta paasisassarsiulaalerpugut. Inersuarpullu. Atuarfik iserlugu ingerlaannaq malugisassaavoq nutaajusoq, qaamalluni silaannaqilluni. Tamanna atuarfiup pisortaata Anna Klaas Karulussenip nuannaarutigaa. Tamatta erinarsuunnikoqai taamanikkut una uuma siulia oqummi eqqigaalluni qimattariaqaratsigu assigiinngitsunik nutaqattariarluta taava avani pandebogini atuarfeqarnikuugatta ukiuni arlalinni. Massuma naammassinissaata tungaanut. Erinarsuunnikoqai tamavitta sullivigisseqqinnissatsinnut. Assinga ujarikkit aajuna. Tassanilu atuarfimmi ilinniartitsisut pingasuupput. Uaniittoqartarniaraluarami. Ilinniarsimasut marluk tiimileriarlu ataaseq. Massakkut atuartut 11-pput. Angajallerniit atuartut sisamat taava nukarlerniipput arfineq-marluk. Ja. Klassi immikkuutitaanngillat. Nukarliit første klassiminngaanniit tredje klassimut ataatsimoorput klassitut ataatsitut. Taava femte klassiminngaanniit syvende klassimut aamma klassi ataaseq, ataatsitut nalilimmik. Ukioqatigiinngiiaarput nukarlernilu angajallernilu. Anna, angallatilaalerpinga atuarfiup iluanut? Yes. Immaqa qulaanut. Qulaaninngaanniit. Ammut ingerlassuugut. Assassortarfik. Imaattusaaqaara. Tassa atuartut assassortarfiat, sanaluttarfiat. Atortuusivippakuluuqarpoq Skypeni iluaqaaq. Atuartuutigut amerlajunnaarnikuugami aamma nerriviit naammatikuluupput. Yes. Taava. Aakan angajulliit klassiat. Una ini atinngilaq, kisianni atortarpoq arlaatigut suleqatigiiaat taqqamunga ilaanni suleqatigiikkiartorsinnaasarami. Anitsiarpugut, anitsiarpusi. Ilas anitsiarpugut. Tassa nukarliit atuarfigisartagaat. Ai, nuanneq. Nukarliititta. Atortorisinnaasugut tamaasa tamaani nivingatinniarsarivakka atuartunik. Iluaqutaasinnaasut. Ilinniitaasinnaasut. Sapinngisamik. Nivinngavissaaleqinalaarami kisianni. Pitorngiinermi iikka ilaa nivinngavissaaleqinarami. Nutaanngormat aallartikkasi qanoq misigisimanerpa? Iluaq, suna tamarmi qaamasoq, suna tamarmi kissalaartoq. Atuarfivimmi sulileqqilluni malugusunnarnikooqaaq. Atuartunut aamma sunniutaa pitsaasimassaaq? Ja, assut. Atortorissaarutit tungaatigut aamma iluaallannikuuqigami periarfissat soorlu internettit allallu atortut. Pigileqqinneri iluaqutaanikuuqaat tamatsinnut. Atuartunullu uagutsinnullu. Anna, atuartut tassa taama naalatsigisarpat ulluinnarni? Amerlanertigut eqqissimakuluusarput, ja. Soorunami aamma ulloqartarpoq inunnguasiigami. Inunnguasiigami aamma ulloqartarput. Aamma imaaliorsinnaavutit. Annap atuarfiup iluani suli takornariartorujoorpaatigut. Immaqa una qivialaaqaaritsigit tassa ilinniartitsisut anitsiaraangatta taqqamaniittarpugut taava sullivigisarlugulu aamma. Eqqissisimaartarfigalugulu. Taava ammut. Taava immaqa siullermik qamaniipput Pitilip. Ina. Aajuna Pitili sutornialuppasilerpoq. Taava ingerlaqqeriarutta. Aajuna atuakkanik depotigisarpugut. Tassaniippoq assigiinngitsut, faginik assigiinngitsunut. Kalaallisuunerusoq, matematikkilu assigiinngitsut upperisarsiorneq. Fagit assigiinngitsut tassaniippoq. Taava ikani aamma allamik depoteqarami. Aamma aalajangersimasunik atigarput. Aajuna pinngortitalerinermut tunngasoq, fysikkimiit tunngasoq. Ima klassi. Tassani suliaqarsinnaapput assigiinngitsunik. Marloqiusaavoq aamma qamaniipput, aajuna aamma. Aajuna aamma ilaa. Atortorissaartukuluuvoq, erruiveeraqarlunilu allaat. Imannak. Skaavippassuillu. Ini tamarmi imaattunik skærmeqarpoq. Bærbare ikkuteriarlugu atorluartakkatsinnik. Alluit Tupaani atuartuaqqat aqqaniliusut erinarsorfigissavaatigut. Bamse sinippoq, bamse sinippoq, illuaqqami. Uloriananngilaq mianersoraanni. Kisianni, kisianni nalunaveqaaq. Aalisakkerivik 1990-ikkunni ingerlalluarallarmat Alluit Tupaa inoqarnerpaajuvoq. Tassami nunaqarfik inoqarnerpaajugami 1995-imi 640-nik inoqarpoq. Ullumikkut 2022-mi nunaqarfik 163-inik inoqarpoq. Alluit Tupaa ineriartornera unittooqasutut ittoruna? Ja, tassa suliffissuummata sinerata kingorna fabrikkeerunnitta kingorna malunnartukulumi inuit ikiliartupiloornikuuvugut. Taava taamaasilluni atuartut aamma ikilikuluunikuupput. Tassa imaattarami sumit tamarmik immaqa nunarsuarmi suliffissallu ornigarneqarnerusarlutik. Tassa suliffissuukkassuummata sinerata kingunerivaat tamanna. Amerliarteqqinnissaa takorloorsinnaavit atuartut? Takorlooruminaattukuluuvoq maani eqqarsaatigalugit massakkut meeqqerivimmiittut aamma amerlanngillat. Taava takorlooruminaatigut siunissami amerliartuinnarnissaa. Ilimaginngilara. Meeqqiortut aamma maani unikaallattutut eqqagami. Taava aajuna sannavik. Annap atuarfiup iluani suli takornariartorujoorpaatigut. Atilinngilarput suli. Ukua qajannaarfissaat imatut aalaanngikkamik suli qajannaarsorneqannginnami taakkua. Ukiut qassinngorput, ukiut sisamat. Suli atilerneraninngaanniit suli qajannaarsorneqannginnami. Aterusuttaraluaqaarput kisianni taamaatillugit atorsinnaannginnatsigit. Tassa atuarferujussuuvoq klassi ataaseq atorneqanngilaq iluamik. Siunissaa nalinarpoq tassami. Atuarfitsialaatigisoq, nuannertigisoq. Taamaappoq. Eqqarsarnartarpoq ilaanni. Ukiut kingullerni ilaanni atualerteqanngitsooriataartarpugut første klasse. Tassa taamaasiartuinnavippoq. Ullumikkut ataasiarannguaq allatsittussaq marlunnik allatsitsissaasoq. Illut nutaamiit illumut allamut nutaamut nuusaagut. Oqaluffik una 2012 missaani atulerluni aallartippoq. Tassani naalagiarnerup saniatigut erinarsoqatigiinnit atorluarneqartarpoq. Erinarsuutaannarnigit sussaqarpianngeriaratta. Alluitsup Paani erinarsoqatigiit suli atsersimanngitsut peqatigiiffinngorsimanngitsullu 55-inik ukiulimmik organistimit Hansine Efraimsenimit aqunneqarput. Pattattutut sulileramali ingerlappakka taamatut. Kisianni siusinnerusukkut ilaqutariinnerillit aamma appittarnikuuvugut sungiusariarluta. Una atorniarsarigatsigu. Erinarsornermik nuannarisallit qulit missaanni amerlassusillit peqataasarput. Nuannertaqaaq tassami. Nuannarisaqaara. Oqiliallannartarneq. Imaluunniit sungiusaanerluni taava oqiliallannartarnermut. Qamuuna nuannaarnartarami. Ukiut 18-it matuma siorna ullumikkut 30-nik ukiulik Christiane Isaksen, Kattaana, 12-inik ukioqarluni erinarsoqatigiinnut ilaasortanngorpoq. 12-inik ukioqarlunga Tasiusami tussiaqattaartartut ilanngoqqaarpunga. Taamatut erinarsoqatigiinni ilaasortaaneq qanoq ilinnut pingaaruteqartigiva? Uannut pingaaruteqartaqaaq juullilernerani taavalu påskilernerani sapaasui allallu sungiusartarfiit takkuttarnissaq. Nuannarisarakku aamma tussiarneq taavalu qiimaallannartarnermi tussiaqattaarnikuulluni. Meeraaninni taanna ilitsoqquppit? Ja. Ilaqutakka allat aamma tussiaqattaartarput. Meeraaninni aamma angakka, ajakka allallu aamma tussiartartut isigisarnikuuakka. Najaaq, illit qanga erinarsoqatigiinni peqataasalerpit? Uanga aallarteqqaarpunga 92-imi maani Alluitsup Paani Niperpukkut ingerlagallarmata. Ujuans Kleistip aqukkallarmat, uumagallarmat, peqqikkallarmat. Taassumanga ilaallunga erinarsoqataaqqaartulerpunga. Erinarsorsinnaassagaanni nipinik eqquisinnaaneq pingaaruteqartarpoq. 92-imi ilannguteqqaarama qataanermik misilippaanga, nipeqatitujaarami inungajattarakkit. Tulliani misiliivunga tassani, taava ingerlaannaq ikkuppaanga tassani nuannaarlutik. Taava ukiut makkunani Alluitsup Paani erinarsoqatigiivini ikiliartoratta toqukkut qimaguttarlutillu, nuuttarlutillu, ilaatigullu toqqusaaminnik ippigusullutik ilaa ullut makkunani piumavallaarnatik qatituut tulliigattami. Taanna aamma nuannarisarakku qatituut tulliat piginnaaneqarfigisutut misigigakku imaat ilinniartarpunga aamma taassuma. Erinarsorneruni suut nuannequtigigaa? Taava allat imaluunniit tamakku arlaat ateraanni aamma ilaanni isumaa paasilluarlugit pulaffigalugit erinai tamarmik taakku nuannequteqartarami. Taavalu pissarsiaqarnartarluni inuttut. Ataatsimoorfinni aamma arlaanni tamakku naapiffinni pissarsiaqarnartarluni. Uanga inuusuttooraalungali nuannaartoqalernikuuara tulleerneq. Raatiukkut tusaasakkakka tulleeriillutik erinarsorpalunnerit nuannaartorusorujussuusarnikuugakkit inuusuttooraalluta. Taava eqqarsartarnikuullunga qaqugu tooruna inuuninni erinarsortartunik ilaasalerniarlanga. Taava maani Alluitsup Paani ilaasalerpunga. Misiliiartoqunaqaaq, misiliinikuuvunga tamaat. Erinarsoqatigiit ilaasortaqarniarnermikkut aamma ajornartorsiuteqartarput. Moorta ippassarlu aamma allaffigigaluarpara. Tamanna sumik patsiseqarnersoq apeqqutigaara. Ussik. Taava kaammattuisaraluarpugut ila uneraanertarami soorlu ataasiasaanariarluta. Naluara suna pissutaasimanersoq. Piffissaqanngitsoq taavalu immaqa qiimissisaqanngitsoq. Assut taanna akiuminaatsititsilaarpara kisianni imaassinnaavoq taakku tussiartarnerit. Juullisiutit, poorskisiutit, sapaassuit taavalu allallu tussiarnermut atorneqartartut, nipilersortartuninngaanniit allaanerusarami. Ajornartorsiutaalaartaqaaq. Arnat qataanerit taakkua amerlanerigaluarput taava qatituut tulliat ajornakusoortilaartukuluugarai. Ilassaaleqinartaqaaq ingattami qatituut tulliilu qatitoortaat amigaataanerusarpugut. Kissaatiginiaraluaqaat aggertarnissaat aggeqqusigaangata soorlu massakkut sungiusaasorpat aggersaagaangami, Facebookikkut aggersaasarput ilaanni allagarsiivik nivinngaalluni. Taava takkuttussaq takkuttarpoq kisianni massakkumut oqarsinnaavunga ikippugut. Erinarsoqatigiit peqatigiiffinngornissaat eqqarsaataanersoq apeqqutigaara. Tassa siornakkunni eqqartuumisartaraluarutta peqatigiiffiliissalluta, taava kisianni ulloq manna tikillugu peqatigiiffiit ingerlannginnatta. Annermik nalliuttuleraangat sungiusartarpugut taavalu ilissiseqaleraangat. Ulluinnarni naapikkulannginnatta. Qanga maanna Najaaqqamut sungiusaqqaartaleratta pajaajungusaanngunarpoq. Aperinikuugaluarpara peqatigiiffiliorusunnginnersoq. Manna tikipparput suli taanna angunatigu. Kissaatiginaraluarpara peqatigiiffeqarnissaq. Tassami aamma peqatigiiffeqaraanni periarfissat ammakaasarput arlaannik angalanissaq, katersuinissaq, fondimut qinnuteqarnissaq, periarfissanngorsinnaavoq. Taamaasilluni immaqa aamma kajuminnerulissagaluarpat ilaasortanngorusullutit. Neriuppunga, tassa tamakku kisianni inuit apeqqutaapput ilaarusukkut kajumissusai qanoq. Maannakkut peqatigiiffiginngilasi. Peqatigiiffinngornissaanut suliniaqatigiinni arlaannik suliniuteqarsinnaaruttortutut immaqa illit. Eqqarsaatigivallaarnikuunngilara. Peqatigiiffinni allani ilaavunga kisianni siulittaasuullunga. Kisianni erinarsortunik eqqarsaateqarnikuunngilara. Periarfissaq ammassagaluarami peqatigiiffinngortuuppat. Nuannissagaluarpoq. Tassami. Nuannissagaluaqaaq. Soorlu angalasinnaallugu. Manilaginneq. Naggataatigut Alluitsup' erinarsortartut uku suli peqatigiiffinngunngitsut aperaakka siunissartik qanoq takorloorneraat. Tassa periarfissaqarami ilaasornissaq takorloorpara. Tassa ukiut tamaasa ingerlaqataasarpunga soorlu juullikkut. Tassa siunissami tussiartassuuneq pisinnaatilluni iliaasassuunga. Taamanikkornissaq imaattortinnagu. Ilaajunnaartinnagu allanik ilaartornissarput suli takorloortaraluaqaara uanga aamma. Nuannertaqimmat erinarsortartuuneq inuttut eqeernarluni. Nikallungalluni iseraanni soorlu tamakku. Qiimalluni ima neriuuteqalerluni tullissaanut aggernissaq qilanaarnarpoq tamakku. Takorloorlugit aamma nuannertaqimmat. Siunissaq takorlooraluarpara erinarsortartut amerlallutik kajumillutik nuannersumik naapillattaassasugut. Aamma inuusukkaanerusoq kajuminnissaa maani kissaatigisaraluarpara. Amerlalaarluni nuannertaqimmat. Ilissilu.